Koronavirüs eris varyantıyla yeniden dünyanın ortak endişesi haline geldi. Varyant 50'den fazla ülkede görüldü ve hızla yayılmayı sürdürüyor. Belirtileri üst solunum yolu enfeksiyonlarıyla benzerlik gösterse de erisin asıl habercisi baş ağrısı ve kuru öksürük. Birdenbire birkaç gün içerisinde kuru öksürük, burun akıntısı var, hapşırma var. Test yapmadan tespit etmesi zor ama bu belirtilere dikkat. Tat ve koku alma kaybı varsa COVID açısından biraz daha oraya yönlendirir. Tat ve koku kaybı yine ön planda. Ayakta tedavi ediliyor, ölümleri arttırmıyor ama tüm dünyada hızla yayılıyor eris varyantı. Öyle ki vaka sayısında %80 artış var. Daha çok görülebileceği yönünde endişeler var. Eylül ayı ile birlikte üst solunum yolu enfeksiyonlarının görülme oranı da arttı. Eris mi, grip mi olduğunu anlamakta oldukça zor. Burun akıntısı, hapşırma, geniz akıntısı, ateş, kırgınlık, halsizlik. Belirtiler neredeyse aynı ama uzmanlar semptomların başladığı tarihi takip edin, önleminizi alın diyor. Son 10 gün içinde böyle bir rahatsızlık tablosu ortaya çıkmışsa mutlaka topluma bir hafta boyunca karışmaması, maske takarak sosyal alanlara çıkmaları. Sadece bunu yaparak bile erisin yayılmasını önlemek mümkün ama şu sıralar asıl dikkat edilmesi gereken yer okullar. Okullarda çok kolay yayılır. Oradan da topluma geçer. Bir çocuk rahatsızlandığında, ateşlendiğinde, öksürdüğünde, boğaz ağrısı var. Bunu okula gönderdiğinizde oradaki bütün arkadaşlarını enfekte ediyor.